Ser muy feliz con una mujer como Maribel. Muchas felicidades. Gracias. Genaro. ¿Lo sé? Marco, no encuentro a Fernanda. Hola, Carolina. Gracias. Fernanda salió corriendo delante de nosotros. La vi aquí en el atrio. Cálmate. Debes de andar por aquí cerca, hombre, tranquila. Entre todos vamos a buscarla. La Cupidito va a aparecer. Vamos a buscarla. Voy a estar un rato con él. Mi amor, ¿qué pasa? No, nada. Todo está muy bien. Soy el hombre más feliz del mundo. Tú también. Te amo. Me duelen más las cicatrices del alma. Pero tú un día vas a hacer que todos mis dolores, mis tristezas, terminen. Tú puedes lograr lo que te propongas. Y yo te voy a ayudar. Solo tienes que seguir mis consejos. Tú y yo nos vamos a seguir viendo siempre. ¿Quieres? Sí. Ese va a ser nuestro secreto. Lore y yo buscamos dentro de la iglesia y ahí no está. No puede ser. ¿Por qué Fernanda se va? Igualito hacía la Rubí de niña. Siempre se estaba perdiendo. Le daba cada susto, doña Refugio, que en paz descanse. Cupidito, eso no lo debes de hacer, ¿eh? Ahora sí me des unas buenas nalgadas. ¿Dónde andabas? Amor, ¿dónde estabas? Fernanda, ¿por qué me haces esto, mi amor? Fernanda, mi amor, no quiero que te vuelvas a ir sola sin avisar. ¿Dónde estabas, mi cielo? Jugando. Bueno, después de este sustito, hay que seguir todos contentos para no aguarle la fiesta a los novios. Bueno, pues vamos. Vente, mi amor. Ándale, vamos. Vente. Ay, qué acabo de entrar, me llamo Daniel Valencia. ¿Eres algo de la familia Valencia, los que tienen las joyerías? Sí, mi papá es el dueño. Hola, yo soy Tania. Y ella es... Rubí. Soy Rubí. Rubí. En nuestras joyerías tenemos unos hermosos rubíes. Ojalá algún día puedas acompañarme para que los veas. Con mucho gusto. Bueno, nos vemos pronto. Qué mentirosa, Fernanda. ¿Por qué le dijiste que te llamas Rubí? Porque a partir de hoy quiero que me llamen así. Rubí. Papá, adivina de dónde vengo. Pues no lo sé.
Apenas llegamos a México y saliste corriendo. Qué buena onda que mamá me guardó el secreto. Ah, vaya. ¿Se trata de un secreto? Más bien una sorpresa. Fui a revalidar mis estudios de high school para poder entrar a la universidad. Qué buena noticia, Carlos. Te felicito. Pero esa no es la sorpresa. En realidad, lo que quería decirte es que fui a la Facultad de Medicina a ver el plan de estudios. Porque he decidido ser médico como tú, papá. ¿Qué? ¿No vas a decir nada? Estoy muy emocionado de que hayas elegido esa carrera que me apasiona. Precisamente, porque crecí viendo cómo ayudas a las personas. Te admiro tanto. Y me gustaría llegar a ser un médico tan importante como tú. Cuentas con todo mi apoyo. Yo te voy a ayudar en todo lo que pueda para que alcances tus metas. Gracias. Lo primero que te voy a pedir es que ahora que vas a ser director del Hospital Buenaventura, me dejes estar cerca de ti para poder aprender todo lo que pueda. Claro que sí, hijo. Me siento orgulloso de ti. Y vas a ser no solo un buen médico, sino un gran hombre. Contenta. Al fin llegó el momento de vengarnos, Fernanda. Alejandro Cárdenas volvió a México. ¿Estás segura? Sí. Qué bien. Tú dime qué tengo que hacer, tía. Tienes que acercarte a Alejandro y hacer que se enamore de ti. ¿Que se enamore de mí? Sí. Y no solo él. Tienes que volver loco al padre y al hijo. El amor que despiertes en los dos tiene que ser tan grande que la familia de Maribel quede destruida y que el hijo y el padre se enfrenten a muerte por ti. ¿Crees que puedas lograrlo? Gracias a todo lo que me has enseñado en estos años, tía. Yo siempre logro lo que me propongo. Ay, Alejandro, mi amor. Me da tanta nostalgia regresar al hospital. A mí también. Además, ya son otros tiempos. Por supuesto, señor director. Todo lo que he logrado te lo debo a ti. Estos 18 años de matrimonio han sido muy felices. También para mí. Gracias por la hermosa familia que me has ayudado a formar. Y mucha suerte en tu primer día de trabajo, señor director del Hospital Buenaventura. Nos vemos en la noche. Te voy a amar siempre. Y yo a ti. Gracias. Ser. Hola, doctor Cárdenas. Mujer de nadie, mujer de todos, mujer que mata, mujer que duele, mujer que entrega y te arrebata, mujer tan me olvidarás, aunque te vayas. ¡Hola! ¡Hola! ¡Hola!